Diphu town kaparlo Diphu Govt Boys Field pathu aklam along keter kerang thek keklang. Anchot ta kali bangso pathu aklam along ke-ongdung hor abong koi chokoi bongsi thek palong. Lasi Karbi Anglong hamphang asong atum adim ampum didam. Lasi Diphu Municipal Board atum pader de pinpen kapangthir damji aphan hamphang asong atum chuniri padopok. Abangke, ladak abangke even Independence Day lapen Republic Day sitame talon pon. Lasi lahai talon pondet aphi jongsi lapuson mane reputed institution a playground along jongsi lapuson mane happening ba lapuson jongsi thekpon long pote neli sodak pen condemn lo. Lapen neli ahin pen abangke alangli UPA asong amei pu Mister Rakesh Ronghang sahab aphan laso a situation jitu unbearable, jitu condemnable, jitu ketheklong ateng pen alangliphan keteni alam ke paningjeji aphansi neli choningri. Oh, kadokave Karbi Anglong arat aphanta neli ahin pen kardom pajirlo. Neli kaningje ke avelo pu alangli UKYC a president kaningjeji alam anta alangli so kadokave pulaplo. Sitame neli ahin pen isi kaningje kangtung abangke dak Govt Boys pathu aklam along non nelitum theklonglo je aketer ake-er lapen kangri kangkrang ahormu kadokave ta dak koicho. Amatsi neli ahin pen pu abangke lapuson ke chelongledetji, lasi majok sitame dak nangjuiri vangri pu aphan kali. Nangjui tame vang tame sitame vang pen sitame dak kepater kangkedetji lapen pine kecho ahormu pine lang abong ba kecho ahormu jat le chovan sitame dak cho tame sitame dak chojundet pen aphi konatsi kevar nangji adim ma, ladak var kang pen kepangthirji aphansi neli kadokave aphanta choningrilo. Athema ilitum mena adim, ilitum mena ko-an ma chepangthir, la-ansi ilitum aphan akemelo. Lo, lasi nanglitum puthot nanglitum vang pen dak nangjui sitame, puthot bang nanglitum lason le keklem ponji aphansi neli ahin pen choningrilo. Diphu pen birta pangdak pon Vicky Singh, News 24, Karbi Anglong.